Ikina. O ka mea mua. O ka mea mua, hoi ke aku ana ia o kou I kahi wikio. Ke ho'olohe mai o kou I ke wikio, I ke mele o ia wikio. E no iho. E nana I ke ano kana au ke ho'olohe oi. No laila peha. Peha kana au I ka ho'olohe ana I ke ia mele o Sanda Papaiki. Ua ha'aheo, ua hila, nā mea e lua pā, e no. No laila, aloha mai kākou e nā hoa makamaka aloha aina, e nā koa kamehameha, e nā pua pauahi mai ka lahiki a ka lākau mai ka hoku I ka hala mai. Aloha. Aloha. E ino wau o kahi au ka laulalo Jerry Snyder, no wai luku ma maui mai au, ai au makapapa o nao ke e kula nei, he haumana au maka mahele I ke Hawaii, ma loko I mahele, he haumana au makapapa o lelo Hawaii kula nui, a me ka papa o lelo Hawaii kilohana. O au ke kahumalama I ke Hawaii o Asa ke Samu Moano. Ole wau I no'o mua I ke mele o Santa Hawaii, I no'o nui mua, ea. I ko'u komo ana I keia kula makapapa e ono, o no'o I ke au, no ke aha pā koe himeni ai keia mele kula makaolo haole. Aka oia vale. A laila, maka hiki au kake, maka mahina au kake o ka maka hiki iwa kālua, ua lole au ia kuke alo, ua ike au I kahi wikio o kumu kalei koa ka eo. Ma ia wikio, ua ha'i aku o ia o ke po'okumu mua loa o ke kula o Kamehameha o ia no o William Brewster Olson. A nana no I ho'ole I ka olelo Hawaii ma ke kula. Nana no I hapu I ke mele o Santa Hawaii. Ua pui wau, ua no'o au, o mana'o au. No ke aha kākou e himeni ai I keia mele ma ka olelo haole, I keia himeni I haku I ai e keia ho'okumu I ho'ole ia, e ho'ole ai I nā mea Hawaii a pau ma ke kula, ma keia kula Hawaii ea. No laila, ua noi I au, eia no o kahu William Brewster Olson. Ua hānau ia o ia ma Maine o Maine Hawaii. Oia no ke po'okumu mua loa o ke kula o Kamehameha. Ma keia kulana o Kamehameha, ua ho'ole o ia I ka olelo Hawaii ma ke kula. E olu mai e helu I keia kona I a kumu kawika e. No laila, ina o lelo ke kahi haumana o iwi Hawaii I ka olelo o nā kupuna. Ua pai ia, ua ho'opai ia, a nā osini ka ohaku ai I keia. E ia ke kahi, mai ka nupepa o Hawaii Holomua, ua kauoha ia nā haumana o ke kula Kamehameha e kau ia mauni pine ho'ohui aina, ma lalo o nā ho'okikina ke kumu. Aloha ino, nā Hawaii o Pio, I ono ia e ho'olilo I ko lākou aina hānau. No laila, oiai, a'ole lākou I ka ko'u I ka ho'ohui aina, nā haumana, ua pono no lākou e ho'iki aku kākou, e ho'ike aku I kā lākou ka ko'o I ka ho'ohui aina ma o ka ho'okomo ia ana o ia Pilipino. Ia ke kahi.
Makamaka hiki like, ai no oia ma kikako, a ua olelo oia I kahi new pepper, wahi a Olsen, ka ko'o piha ia ka ho'ohui aina e nā kānaka a pau ma Hawaii. Aka ua ike kākou, a ole pēlā. Ea ua ho'opuni oia no. No leila, hiki ke ike, a ole no Olsen I kūpono. Ea, wahi a ka hopena o e ola. O ke kūpono, oia no ke ano hano ma muli o ka mālama I nā waiwai Hawaii a ka like ano. A ua ike kākou a ole oia I mālama I nā waiwai Hawaii o ho ole oia I nā waiwai Hawaii. Ea. He aha ka waiwai ka like ano nui lo. Iau oia ke aloha. Ea. A o he aloha ona no nā Hawaii o Pio. No nā haumana, kānama haumana. No laila, a ole no oia I kūpono. A ua hai aku au I keia mau hewa Olsen I kekahi o nā kumu, kekahi o nā haumana, kekahi o nā po'o ma keia kula nei. Ua ka'ako'o mai ka hapa nui, ua pane mai kekahi o lākou, aole pono e nānā ia Olsen, hiki ke hi meni wale I ke mele. Aka, ma kai kona ike Hawaii, aole pēlā. Ke hi meni kākou ia aloha oe, o hano kākou ia mili o kalani. Wahi a kumu ka leitaka Credit Francia, he pūkana he kumo ke kula o Kamehameha ma a apue me. Ke hi meni kākou ia Sons of Hawaii, o hano ia o Olsen, a ole no oia I kūpono. Ea, a pololei no. Aka, ina nana ole kākou ia Olsen. Ina hi meni wale I ke mele. Kūpono ke mele? Ua nina aku au I keia ia kumu ke hau Lucas, he pūkana o Kālama, he kumu ma a Pueo. Wahi ana. A ole loa. O ka mea mua ai no maka ole no haole. A he kula Hawaii I keia. No ka manao. A ohe manao Hawaii ma loko ke mele. A pololei no. Ina ike I ke mele. E kolu mau hua ole no Hawaii ma loko. Oia no o Hawaii, o Kalihi, o Kamehameha. Eia ke kahi. A ole ma Kalihi keia maula. Eia ke kahi. Ma kai noa no ke mele. O Sons of Hawaii. A ole kākou a pau. E mau keiki kānea Hawaii ea. No laila. Ina himeni wale I ke mele. A ole kākou nānā ia Olsen. A ole pā keia he mele kūpono. I keia kula I keia maula. Ea he kula Hawaii no ia. No laila, mamuli o ko'u a'o ana I keia mau hana ino a Olsen. I ke kūpono ole o Sons of Hawaii. Ua mamake au e haku I kahi mele aloha no ko kākou kula. Ma ko olelo Hawaii. He mele kūpono ma ke aloha aina a me ka ike kūpuna. Ea, no laila, eia no ke mele o pāhola mai ke aloha, maua o kumukale I haku ai. E ho'okani ana au I ka leo I e mele. Ke ho'olono mai o I ke mele, make au ia o kou e no'o iho. E nānā I ke ano o kana'o. Yeah.
laila, pea kana au I ka ho'oloni ana mai I kahi mele aloha no keia kula ma ka aloha mai pehea kana au I ka lohe ana I keia mau I noa o nā ali'i o ino o Hawaii ane ka mehana. I ka lohe ana o keia mau ko kākou aina. O ka olau ni o ka pālama o ka luhau pua o ke au a me ke kiu o a apua nei. Yeah. No laila, ho'ohana keia mele I ka ike kupuna, I ke kuhi ana o ko kākou mau aina. E hele kākou I keia pona ia ke ali pawa. No laila, ua ho'ole ia nā mea Hawaii a pau ma ke kula nā ose, ea. No laila, eia mai ka wā, e kupa'a ma ko kākou ka hua. A he aha ke ka hua o ia kula nei. Wahi ana ho pena o e ola, o ia ka ike kupunu, ke aloha aina, a me ke kupono. No laila, pehea ke ia kula e ho'oko ai I ke ia mau ho pena o ma loko o ka himeni ia ana o kahi mele ho'oko ole ai ke ia. Hiki? O ia e paha kahi mele ho'oko mua I ke ia? E no ana o oi. Mahalo nui.